Anbe aphan Forest Guard anghoi apharman ahok he appointment alo kipi rong ajok nahok Forest Office along ta kejoin dam athai kavedet aputhak alangli pen lamthe kapaklangpo. Karbi Anglong Autonomous Council keparlo Forest Department along kedukdet Karbi arat atum aphan voreng anghoi nangpipo pura inut banghini atum pen kechak ajok longle phelang chejor pen tangka lakh 6 pidunlo. Setame lahei a-appointment alo ahok he alo pinak ajok join dam athai avedetlo. Laso aputhak kedamtang arni penta KATSSA asong atum pen pherangke amei padokponlo. Pherangke amei along bang 100 sose kedukdet atum aphan inutnut along lakh 6 ensi ahok he appointment alo kipi rong aputhak Karbi Anglong Autonomous Council Forest Department atum aphan lamthe arbokpo. Laso asai along Diphu rongsopi kaparlo atur kimi Amgaracha arong amekar Bura Bey asopo Anbe ta Forest Guard anghoi aphan lakh 5 tangka choram cherek chot pen inut Mohon Teron pu abangphu aphan lakh 5 tangka pidunlo. Setame laso atangka pidet pen ahok he appointment alo kipi rong ajok nahok forest asai hem along ta sai choklemdunlo daklo pusi kesung kephovek pen than pachinipo. Laso aputhak Mohon Teron aphan abatai batai chingki chethandet aphi ta thang abirta avedet. Anbe non kesung thektiklo. Lasi laso aputhak ingsai ra Forest Guard anghoi nangpachoklemdun longvek tha puta CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachiningri pado. Lahelo appointment alo pu kachikrong alo lo. Nangli office pidamlo ma solo? La office pidamlo, lapen office pen nangka-receive dun lahelo. Te office atum pilo nangpu ke, nang join pulo ma? Office atum nangpudun ma nai alangli Teron sahu si chingki amat neli pen bang la-an chingki kedet. Teron sahu pen chingkilo. Bo a-post dolo pote alangli nang adjust pu bo si nangthan ma pini arni anta. Summary. Hala pa bang pi bang ne? Labang joining report pusi kachikrong iklo, labang ke appointment lo pusi kachikrong iklo. Appointment letter. Iklo. Mane neli KATSSA along lo ta chopidunlo, la kesuli le ajir ding thu-ong apotsi neli alanglitum along appointment la illegal appointment submit dunlo he. Anparke alanglitum nangklempilo pusi pu. Laso illegal appointment komatsi nangpi nangli? Labang neliphan nangpi ke Teron sahu si nangpi. Komat Teron, amen? Amen bang Mohon Teron. Mohon Teron. Pilo alangli keklem forest amonit ma? Alangli bang forest si kali bonsita neliphan nangklempi, alang nangklempilo, amat lasi alang klempi pen nangpilo he. Amat non pini arni anta kam sulin-edetlo. Alangliphan ko-an lo tangka? Kipilong abang ke neli ke neli le hong ke pensi pilonglo pu lake lakh 5 lake. Oh, di. Amut si pilo ma mate? Amut si kipilo. Poisa pa. Kipi arni bang la-an ining ke ave sitame 2021. Nangli halaso lakh 5 kipi pen kopi, koso sa kipi pen nangli men mati? Alanglitum nangpu ateng pulote forest guard nangpalongpipo pu alam le he, lasi neli bang ta la longbon pu alam pensi kematha pensi pu don rap chirung chirek pensi kipidun. Kala mentu ningkan nangli tangka kipi pen ke? Labang ke 2021. Laso aputhak nangli ahin nangpilo puji ke? Neli bang ke ahokpet bang la KATSSA aphan ta chiningrilo mane ahokpet nangchesong pitha pu alam ne. Nangli tangka kipi ahut, halaso Mohon Teron anvet ma, mate kaprek aji pulo pulo? Labang ke alangliphan kipilonglo ahut bang ke inutvet. Alang bang. Alang. Nangli tangka kipi ahut, hala Mohon Teron bang kopilo, nangli pudun sudun de? Alang nangpudun bang ke lalo he, mane kam bang nangpasuli pipo ajat abidi pen ta pusi alang nangkachechak do dolo. Seta non pini arni anta suliledetlo. Nanglitum la tangka pipe ingkon la Mohon Teron aphan, nangli koson kachingki, hala kopilo nangchechak kan la tangka pipe ingkon nangtum la. So kam klem kecheng ke. Koson kachechak lo bang? Kachingki kecheng mane lapu le he, mane la sakuri nanghangpipo pu alam le he. Lasi sakuri nanghangpipo pulote nelitum ason kavedet atum ke ining arong alamthe lo, lasi tangka chirilo lapen pita pidunlo amat pini arni an suliledet lasonsi dokok. Lakh 5 tangka ke nangli thang ujung a mane pen keram lo, pen ma nangli. Ahokpet ke kalanglo, neli ta keram ta dolo, ke la neli ongdung nangpidunlo, neli ik atum ta nangpidunlo, lapu cherap chitu pensi neli la lakh 5 bang ke papleng iklo. Thanbom pen ta alangli bang ke a-post avelang pusi alangli nangpubom. Amat ke a-post avelang pu nangpubom pini arni an ke ningkan isi ta susedet lasonsi cheplangdetlo jo. Amat ke neli bang ta ining chethe ave thu hoi lapu ajat lo. Ke non nangli ke la Mohon Teron bang ke tangka si nangji ma, mate la appointment si nangji putong si nangji ke? Tangka ke neli ke nangnelo, lasi kam bang si nangpasuli pinangpo ajat abidi pen ta pusi neli bang ke chiningri thu kangtung lo he. Alam abangke poisa abangke non abangke a-value ta kom hoilo, lasonsi nangmanlo. Abangke lasonlo, laso appointment letter ta thang suli le dolo, si nangli Mohon Teron aphan nangli kopilo pu angtung nangte? Alangliphan kipu angtung abangke ajat abidi pen me kam abang nangpasuli pinangpo pu ajatlo. Kam jongsi nangpasuli det pulote kosonlo? Kam abangsi nangpasulile pulote alangli poisa hitame nangchipi nangpo lapu ajatlo. Te la nangli Mohon Teron aphan nangli angni son achiklo song kepapusuli dei ma, na la-an angbong ke, an angbong nangpasuli nang son nangli ma, ma son la. Kipu ke pu ingtunglo seta non amat ke alangli klembom langpo amatsi nelitum ta neli abang ta he. Non amat ke chonghong ke chonghong lang lapu ajatlo jo. Nangliphan nangklem pibomlo pu. Ningkan ko-an abang nangchak lo abang? Nangchak mane ningkan isi ra chiklo an phone dolo. Alam abangke. Mohon Teron nangli kopilo, alangli kopi organization kopi klem? Labang neli chini un-e. Ahormu abangke. Te la Mohon Teron pen nangli koson chinidetlo, la-an tangka nangli chinidetlo? Kachechini mane pu chetheklongbom ma he, chechinilo anke la neli pen akleng neli ik atum pen ta chechini lapu laben amatsi neli ta ahok bonpo alam amatsi choklemdun lapulo. Labang chini un-e sitame KATSSA asong me paklang ateng pulote bang pharo isi bak do pu alam dolang, lasi halatum ta lasonsi neli asonsi halatum ta lason tangka kekhorcha tang tahai pu pusi neli mathadak. Te nangli labang pharo isi sose arat atum dolang, latum tangka bitang, halatum pen nangli kopine kepachini ingtung do ma halatum pen? Do kepachini ingtung abang lalo, alanglitum sitame non neli ason press conference pinon, anke alanglitum kachesong along vang nangpo lapen chesong rap pen nang pusi neli choningri ingtung.